Joto no sari kaham. Aini channel no joto no kha kaham bai khe lamsao. So friends rao, tini yo khe ang song khe rcha ya. Ang tini yo khe nani bo keha special video himai ou. Hing khe nrao aini channel no subscribe khe ya ong tong si ya khe channel no subscribe khe ye bell icon no sing tong di. Ang bo ni khe upload videos upload tak tak khe hing khe nrao joto no skang mai so ma bo panda wo. Friends, tini yo khe ang keha mini tripod Flipkart ni order khe mi, ek sapta kaha. Hing khe tini yo khe aini thing souhphai ha, nai di bo mini tripod, abo vlog video rao snamo chung tripod, mobile lagai ye je chung video rao record khemo, selfie stick dei khe naima. Ang bo nrao no khulo ye phnuh nai, unboxing khe ye Flipkart ni tini yo souhphai mi, 241 mari ha. Mini tripod ba dam pho kom. Ang nrao no bo khulo ye phnuh nai, unboxing khe ye, ang bo ye paithaohmo jora krung ye tong di aini video bai. Hing khe phai di chung bo no khulo ye nailai na. So hing khe phai di pal rao, chung bo no nailai nai taoh khulo ye. Flipkart chung online order khemo rao khe keha keha ni khe fake product pho souhphai tong ou. Flipkart, Amazon rao chung ri ha hing khe. Hing khe ang tini jora wo rimo le wai pho no fake le souhphai ya kho, original no souhphai ou. Phai di hing khe chung bo no unboxing khe nailai na. Bo no chakhu bai khe nasi nai. Ang video record khe man bo elami. Yani khe brao ni cash memo paper. Actually bo ni price khe 189, hing khe delivery charge la ou 52 rupees, total wo 241. Hing khe finally, bo khe chini product, tripod, nai di, bo se tripod, chung ro mobile lagai ye, mobile stick, camera rao lagai ye chung record khe mai ou. Nai di friends, original no, fake ya. Khe chung bo no khulo ye nailai nai. Nai di friends, bo dei khe ong tong ou. Bo no chung ro lagai ma la nai, bo bai pa connect khe ye. Hing khe, nai di friends, bo khe tripod hing ou, mini tripod. Bo no nung skoi sking pho khe mai ou, je thing pho lagai mai ou. Khe chung bo no lagai nailai nai. Khe bo are khe sosa mai ou. Khe bo no khe bo bai are khe khe ma lagai nai. Bo dei. Bo no tight pho khe mai ou, loose pho khe mai ou. Bo ni khe open khe nai. Bo no khulo ye. Nung loose pho khe lamai ou bo, bo dei khe. Nung tight pho khe mai ou. Khe nini icha mote khe. Khe lagai nai gana, friends rao. Khe bo dei khe nai di. Boro keha abo tong ou. Lagaima tong ou. Aboro nang bo bai lagai mai ou. Bo dei khe. Bo dei khe lagai ye tight khe lamai ou bo no. Bo no tight khe pai khe nai di friends. Bo dei khe tong ou, nung bo no skoi sking khe mai ou. Tripod, bo dei khe sung ye chung video rao record khe mai ou. Khe bo no, are khe bo dei khe bo tui ye pho chung mobile lagai ye selfie rao pho lamai ou. Hing khe video record tui ye khe mai ou. Specially vlog, jara vlog video snamnai rao bai ye best bo product. Bo dei khe sung ye pho chung video no record khe mai ou. Khe nung bo no nini mobile je tongmo bo no sahka sosa ye pho chaohri le mai ou. Khe nai di friends rao. Bo no ang aini video record khe ma bo ye purchase khemo Flipkart ni. Only 200 something se nang bo no purchase khe mai ou Flipkart ni. Hing khe friends rao, bo video brekhe ha, hing khe aini product brekhe ha nrao comment box wo comment khe sa di. Hing khe like, share khe mani ta pho di. Akhe channel wo tang tong khe bo channel wo subscribe khe ye bell icon no press khe tong di. Hing khe taoh le ang next video upload khe hing khe bo bai se record khe nai taoh le. Hing khe joto no khakchang ou, aini channel no naimo ni baoh ye, aini video rao no naimo ni baoh ye. Hing khe tini ni video rao no pai ri ha, joto no khakchang ou.